Агаяр доход тахне гленне к матарангатыгар көмөнүт ердитиге быйылгыттан улар идде онна өстө күрдө. Ол курдукты кайсыбытын министерствети негенен программаң оллан агаяк доход тахылларга үбүнөн көмөнгөнүн ыга. Сейли Екатерина Мосова репортажыгар. Ты хайствот министерства та аях тухот тахылары үйргеден быйылгы сылга 100 миллионы тыран турар. Онно лохта жалталар былан сүрген 1 миллион ылан ыларынын үлөрехтектер. Бүгүнге туана министерствага сеттон агас нелектен саяпты кирен билиңите агас 100 чекыгыл испиекке сурулубут. Үргенде хидер алага хибиня куруса заяпты кирер. Онатан ханки дикорин сирахан дикоростен училата болар, ол дикороска эми заявкала киттеленерлерден бөлтеханадла. Программа балыгынетнан бирди жекергенге тиксер сумма 100 биен тыгынча ийнен болар. Ол сотугар галлар КСВ теринектерин эбетер кенетектерин сөп. Хатастау комплекска бүкүнге агыс тыгынчаттан такса сибиньени ийделлер. Онуха программа хинен мантан сайын 2 тыгынчаттан такса сибиньи отун атыгы тахарыхтара. Сибиньи отун 2 иттен миддетлі бит, бравла бүйтнан. Он 2 игар кене баратын тоқ пар вакцинатын баратын ылан белем болар. Деда хүбекелерлі үсмеяқ Сири таңастан қорту опыю оғыру отағын дәлетчі үнлері. Эби үбі қалчына ақсарға, қарақ тағарынарға балатча көгісті ақ. Онын көмі қарчы тұя қайыстыватын техникаларын ыларға әмие беріндер. Туймады лизин кампания сири қорутар бору мәккелер, итені қорту опыю қостуыр, оны тағынан оттурға мастырға тұттулар техникаларынан қачиер сұрыпта ақ. Оны теме 2 өттеттен сөбілім төйі шек бетінен де қанны ұлысқа төйі заявка керіліктен. Әлімді заявка кердіғына местетері жәнді берек бетін сөп. Осы мысына тенемет. Оны тұн қазбиді дейеқа, қазбиді нәлекі тұспа индивидуалды көрек. Усалдан улуун бүрүн эгер кайгалга көмөтик сиенсебин чуалкайдан аттаран олоролор. Уркусуларга социальный контракт түрсибитылары билингиде токтотту биттен олуктоо жаалта ийнерер. Ол ийин 31 жыл кергенден тыя кайсадын анал программатыгар кыттыган сөп. Кимдер сайлоонияларга кеңес теплице туттуу оңостуу биттен ибиттер, мана теңе сүйүү курусу ийдер. Сирахын үргөн туттарар саналактар. Осы өттөн максимальный суммада 100 биен тыгынча жен. Онын тұн бұл тұғылыларынан бігі көрін аған беректі ақпет. Онын тұн бұл программа бұл осы республика нехеректергер үлілден жоңғы әргеға көмінөхірі болады баған алақпын. Олықта жалталар тұя қайысыватын министерствадығар ғымын сүйірбі 6 күнігер дері документары ұзақта ақтар. Ол кенне келер неделі ортото сүймірдейін болан, нехеліне қымат араңата тұстақ өбінен көмені 5 егір ұлығаған. Екатерина Осова, Владимир Павлов, Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Сақадыр Бүйінеті, Усалдан, Чекускай.